Nangona ababadlali beqakamba bengahlawulwa kodwa namhlanje ibiyimini egcwele imincili. Iliphulo leqakamba lijolise ekuqokeleleni imali apho umfundi wematric uza kubhatalelwa khona imali yokubhalisa kwidyunivesithi. Kodwa imiqathango ithi funeka aze neziphumo ezincumisayo kwaye asukwe kwikhaya elingathathi ntweni. Le mali iza kuqokelelwa ngabadlali kwaye babonakale bebanyene. Imfundo lena ingumcimbi ekufanele usingathwa ngumphakathi, ingabi ngumcimbi ojongene nesebe lezemfundo only. Yilento kwesiqinisekisa into yobana masisenze le ngxowa ukuneliphulo ukwenza into yobana abantwana noko noba mnye okanye babini sikwazi ukubasa kumaziko emfundo aphakamileyo. Ile initiative ifike ngexesha eli-right where i-drugs nezinye iyantuka utywala and nezinye nobundlobongela busanda. Eliphulo liqhatyule izandla. Xa usenza into naliphina iphulo ngalinye kunyanzeleka into yoba lenziwe liquka abantu. Yile nto siyenzileyo nathi liqalelo eli kwaye into esiqiniseke ngayo into yoba kuba abantu beyinxalenye loo nto iyawuqinisekisa into yoba ngaba ihlumelo lishiyeka apha noba sesingekho thina. Abagqugquzeleli babongoze iinkampani zabucala ukuba zifake isandla kwiminyaka ezayo apho nabanye abafundi baza kuxhamla. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseAddo kwiphondo leMpuma Koloni.